Episode 10, episode 10, icawa yabantu abangacawiyo. Sithabatha ithuba sibulise kumntu wonke okhoyo kule cawa yabantu abangacawiyo yanamhlanje. Igama lam ndinguSihle Bonani, ndihamba ke nalo mkhonzi. Masibulise kuye wonke umntu osimameleyo namhlanje kule cawa yabantu abangacawiyo. I-episode yeshumi. I-episode 10, episode 10. Ba. Noko siyahamba nala mayeza. We are going with this medicine. Ewe, abantu xa befika ku-10 ke bayama. Nathi simele sihamba ngoku, sikhe siphumle bawo. Sikhe siphumle. Qha ke kuba siyicinga ngoku loo nto, basibanike zibe mbini zibe ntathu, sibese ke sigoduke ukuya eholideyini. Kaloku nguDisemba owayidlokova uyaqala. Inyanga kawayidlokova iyaqala. Hayi ke bawo, masivule le nkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Thandaza bawo. Uthandaza mna bawo. Yaziva inkukhu phaa phandle. Bawo, thandaza bawo. Thandaza bawo. Masivaleni amehlo sithandaze. Bawo wethu osezulwini, Yise weNkosi yethu enguYesu Krestu, xa kujikilanga Thixo ngale mini ibilindiwe ngabantu becawa yabantu abangacawiyo, sizithoba phambi kobuso bakho Thixo, sizokukhahlela sithi wena uyiNkosi yamakhosi, uyikumkani yezikumkani, zonke iziphathamandla ziqubuda kuwe, akekho uThixo ofana nawe. Siza phambi kobuso bakho Thixo, si-ethe-ethe emphefumlweni, siza phambi kobuso bakho Thixo singaboni. Sicela ke Thixo into yokuba ebuthathakeni bethu Thixo, yanga Nkosi ungasiva nanamhlanje Thixo wethu oyingcwele. Singena kwesi siqendu Thixo seshumi, ukuba ubungathandi wena Thixo besingena kufika apha Thixo, kodwa ngenxa yentando yakho Thixo wethu namandla sifikile Thixo. Kunjalo nje khange siphose suku Thixo wethu namandla, ngenxa yokuvuma kwakho Thixo wethu ingcwele. Yiyo loo nto ke Thixo sisiza sisithi enkosi bawo, uhambe nathi kwade kwabalapha Thixo wethu oyingcwele. Uhambe nathi Nkosi, wasibona Thixo sikhula sade sazokufika apha Thixo wethu oyingcwele. Ngako oko Thixo, imibulelo yethu Thixo ayipheli Thixo wethu namandla, imibulelo yethu ingangathi imincinci nangoku sesimane siyenza Thixo wethu namandla, ngoba Nkosi siyawazi lo umsebenzi ngumsebenzi wakho Thixo. Lo umsebenzi thina sime nje ngombhobho Thixo wethu namandla, ukuphumelela kwawo lo msebenzi Thixo kuxhomekeke kuwe Nkosi yethu namandla. Asiyazi Thixo into yokuba thina yintoni ekumele siyenze Thixo wethu ukuze lo msebenzi uphumelele, kodwa wena Nkosi nguwe osikhokelayo Thixo wethu namandla. Kwabantu Thixo mhlambi abancedakalayo yile nkonzo Thixo, bakhona Thixo nabanye Thixo abebengayiqondi into yokuba siza kufika apha Nkosi, kodwa basithandazela Thixo, yangangathi le nto yinto ekumele iphumelele Thixo. Kukho abantu Thixo abafuna, abasilindayo Nkosi yethu enamandla, kwakubetha intsimbi yesihlanu ngecawa Thixo wethu, bajonge into yokuba ingaba icawa yabantu abangacawiyo ayikaqali kusini na Nkosi yethu enamandla. Ngako oko Thixo, esi siqendu sisiqendu sabo Thixo wethu. Kunjalo nje Thixo sibulela kuwe sisithi Nkosi uzusikelele nabo Thixo bamane bebukela iveki neveki. Thixo wethu namandla, ungapheleli nje ukuba sikeleleni Thixo, ujonge iminqweno Thixo nezidingo zabo Nkosi yethu enamandla, uncedise Thixo apho badinga ukuncedwa khona Thixo wethu namandla, ukhumbuze Thixo nakubantu Thixo bebesekulibele Thixo ngokuzapha kule nkonzo Thixo wethu, bakukhumbule wena into yokuba usenguThixo sele bebekwe ngaphandle kwityalike Thixo bebekade behamba kuzo Thixo wethu eyingcwele, kodwa ngoku mabakhumbule Thixo into yokuba wena usenguThixo, unguThixo ohlala esakhiweni Thixo wethu eyingcwele, unguThixo ohlala emnqubeni othile Thixo wethu eyingcwele, kodwa uhleli ukho ndawo zonke Thixo wethu, uhleli ukho ngamaxesha onke Thixo wethu eyingcwele. Yiyo loo nto Thixo sikukhonza nokuba sihleli kweyiphi indawo, yiyo loo nto Thixo sikuthandaza Thixo sele sihleli kwiindawo ezingafanelekanga, ngoba wena Thixo uhleli ukhona, hlala ukhona nangoku Thixo, ube khona nakumkhonzi wakho Thixo xa izasibekela ilizwi losuku Thixo wethu eyingcwele, kuvakale kuthetha wena Nkosi yethu, uthetha ngaye Thixo wethu, kwenzele wonke umuntu onokumamela Thixo abe nokuncedakala Thixo wethu namandla. Ayisiyo le nto yokuba sifuna nje ukwaziwa ngabantu Thixo, kodwa umnqweno wethu ekumameleni nasekubukeleni kwabantu Thixo, babe nento abayizuzayo ngawe Thixo wethu ingcwele, babe nento abayiqondayo nevulekayo ezingqondweni into yokuba wena Thixo usenguThixo. Sikuthembile ke Thixo into yokuba zonke izicelo zethu uyakusenzela ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, maliphathwe ngokungcwele igama lakho, ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini. Mawusiphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla, usixolele izono zethu njengoba nathi sibaxolela abo basonayo thina, ungasingenisi ekulengweni, sisindise ekonakaleni, ngoba kungani owakho namandla ewakho nokungcwalisa kwakho kude kube ngunaphakade. Amen. Nokungcwalisa kwakho kude kube ngunaphakade. Udumiso malubekho kuye uyise Kuye uYesu uNyana nakuye uMoya. Hayi ke sibuyele emthandazweni bawo. Molo bawo. Ewe tata. Kunjani namhlanje? Tata kuyaphileka mani, sibulela nje ukuphakanyiswa. Ndinovuyo bawo mani entliziyweni, ilizwe phofu lisesemibhiyozweni. Oh, sisenemincili, sisenemincili. Yokubana amabhokobhoko aye abuya nayo indebe yehlabathi. Asisathi mayibuye ngoku. Sithi ibuyile. Ibuyile. Kuthiwa ke ngabantu bebemane bewina ngenqaku elinye ukusukela i-quarter finals, semi-finals ne-finals. So kuthiwa bebefuna ukuprova i-point. Ngokuba bamane bewina ngamanqaku amanye elinye. Inqaku elinye. Ndinento ke bawo endiyithandileyo okanye endiyibonileyo kula mabhokobhoko. Ukuthi xa impumelelo uyazi okanye ubukhe wayingcamla ngaphambili. Akululanga ukubana mayiphume kuwe because ngamanye amathuba ebibe ngathi singaluza. Kodwa kuba abantwana basemakhaya amabhokobhoko beyiqhelile impumelelo, bangapheli moya. Mhlawumbi yinto nathi ekufuneka siyifundile ukuthi izinto esinazo singaphulukani nazo lula. Ingapheli i-match, ingekapheli. Ingekapheli i-match. Ngoba ndikhumbula amaNgesi ayencumile mhlawumbi inoba kwakushiyeka imizuzu beqonda into yoba bayiwinile le nto. Esiza ngamandla. Esiza ngamandla kakhulu. Kodwa wathi uphela umdlalo kwabe zitshintshile ezambuso. So ithi mhlawumbi le nto uba ndikuva kakuhle, i-match mayingapheli ingekapheli. Ingekapheli. Qhubeka udlala i-match, lingekapheli ixesha, alikapheli Alikapheli. ixesha. Eyi, kodwa bawo bazinyusile iiswekile zabantu. Eyi, ezi point ziyi-1 bazinyusile iiswekile zabantu. Kodwa into ebalulekileyo bawo ekunyukeni kweeswekile zabantu, baye baphinda bazihlisa kwabonakala sibhiyoza. Ithi loo nto apha ekudlaleni kwethu okanye ekuqhubekeni nezinto ezethu iswekile ziyenyuka, kodwa kwakuphela umdlalo iswekile iphinde yehle. Iphinde yehle. No, nento ebalulekileyo ukuthi akubalulekanga uba uwine okanye uphumelele njani na. Impumelelo Kodwa impumelelo yimpumelelo. yimpumelelo yona. So ke mawavuye amabhokobhoko, mawuvuye uMzantsi Afrika. Zikhona zonke izinto ezikhoyo esijongene nazo, ezininzi, ezibangela ukuthi ilizwe lixhalabe, kodwa wona nje asinika nje into yokuthi, sibambelele kuye. masibhiyoze. So ke xa kufuneka sibhiyozile masibhiyoze, then ezinye izinto sazibona emveni bana sibhiyozile. I-commentary bawo masiyibamba apho. Ewe. Masiyibamba apho bawo. Kumntu wonke okhoyo, sisekwicawa yabantu abangacawiyo, kodwa ke ubumnandi bokuwina ke buchaphazela almost yonke into le. Yonke into. Yonke into le. Kodwa ke umntu wonke okhoyo siyanamkela kwicawa yabantu abangacawiyo. Sikhumbuze nje into yokuba umnikelo usasiqhuba kakuhle umnikelo. Siyacela ke sikukhumbuze kumntu ongekawenzi umnikelo, ukuba awukasubscribe, please ucofe pha usubscribe. Ukuba uyayithanda le nkonzo ucofe ulike, ukuba uyayithanda ngakumbi le nkonzo ucofe ushare. Bawo ke sizawuya emazwini. Siya emazwini ke bawo. Abantu mabasilinde phi bawo? Abantu mabasilinde kule ncwadi yeNdumiso, i-chapter ngu-118. Sizoqala ke okanye sizokufunda uverse 1. Kodwa mabasilinde kule ncwadi yeNdumiso, i-chapter kule yaka eight, 118. Ndumiso 1:18. Nisilinde ke apho. Nkosi Bawo. Ake bawo masifumane lizwi. Yelizwi lethu silifumana kwincwadi yeNdumiso ngesahluko 118. Siqale kwivesi yokuqala yokutsho kwivesi yesine. Inceba kaThixo ingunaphakade. Indumiso chapter 118 verses 1 to 4. Inceba kaThixo ingunaphakade. Ifundeka ke ngolu hlobo: Bulelani kuYehova ngokuba elungile, ngokuba ingunaphakade inceba yakhe. Makathi uSirayeli, ingunaphakade inceba yakhe. Mayithi indlu ka-Aron ingunaphakade inceba yakhe. Mabathi abamoyikayo ingunaphakade inceba yakhe. Eli lilizwi leNkosi eliviwe bubumnyama bubaleke. INkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi lwayo ngoYesu Kristu iNkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Siamo Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Ake bawo, siza kuwe, ndiyathemba into yokuba sele ulungile. Mandiphinde ke ndibulise kuwe ekhaya, ndibulise kuwe bawo. Ewe bawo. Nakuwo wonke umntu osimameleyo kule nkonzo yanamhlanje. Mandiqala apha bawo kule ndawo ithi kwaba bantu basibukeleyo namhlanje, ukuba awukalicofi elaqhosha lokusilandela, sicela ukuthi usilandele. Ukuba uyayithanda le nkqubo, ucofe alaqhosha lokulike. Ulike ngesintu kuthiwa yintoni yena? Thanda. Oh, uba uyayithanda, cofa elaqhosha lokuthanda. Nkosi yam. So that nabanye abantu abangakadibani nale platform bazokwazi ukuthi bayifumane. Siyanibulela ke nisayenza loo nto. Ewe baba. Bulelani kuYehova ngokuba elungile, ngokuba ingunaphakade inceba yakhe. Andizukwenza nto inde. Bawo, kule ndawo sifunde kuyo, lo mntu ubonakala njengomntu oyaziyo inceba kaThixo. Uhambile noThixo ezigabeni zobomi, nokuba zimbi nokuba zintle, kodwa wasuka wabona inceba kaThixo engunaphakade. Nkosi yam. Umhlawumbi nathi okanye ithetha nathi le nto. Ewe baba. Kule platform sikuyo. Akululanga ukufika okanye bekungekho lula uzokufika kule yeshumi i-episode. Njalo baba. Kumele ke simbulele uThixo ngaloo nto. Bezikhona izinto ebezinokubangela ukuthi izinto besizithethile zingenzeki. Hey, injalo. Zikhona ii-factors ezibangela ukuthi kungenzeki. Kodwa inceba kaThixo yasithwala. Sishicelele singazi ukuba ukhona umuntu ozobukela. Hey Nkosi yami. Kodwa sithi uzuhambe nathi Thixo, silungise singayazi ukuthi lento iza kwamkeleka njani na ebantwini, kodwa inceba kaThixo yahamba nathi. Ngoku sithatha umzuzu Nkosi yam. kwixesha esinalo sibulela uThixo ngenceba yakhe. Aw. Abanye banayo intshisakalelo Ewe bawo. yokuzenza izinto, kodwa kusuke kungenzeki. Nkosi yam. Abanye batyhafiswa zizinto ezincinci. Kubukela umuntu wamnye, ithandwe ngumuntu wamnye lento. Aw Nkosi yam. Asuke atyhafe endleleni. Kodwa inceba kaThixo ibisithi sawubona umuntu omnye ebukele. Hey Nkosi yam. Simbulele uThixo ngalonto, ngoba siyayazi ukuthi ukhona umuntu omnye olibonileyo okanye olivileyo ilizwi. Hey Nkosi yam. kaThixo. Akudingeki ke ukuze inceba kaThixo siyibone kuqala, kufuneka kubekho izinto ezinkulu uThixo asenzela zona. Kodwa kwizinto ezincinci uThixo asenzela zona, kwizinto ezincinci Hey Nkosi asenzela zona uThixo, masimbulele. Kufuneka ke siqale sijonge ezi zinto zilapha ecaleni kwethu sizinikiweyo nguThixo. Ngoba siyathanda ukukhomperisha inceba kaThixo. Hey. Ubonani uno A uno B. Hey Nkosi yami. Uyakwazi ukufikelela pha, aphinde athathe pha, abheke pha. Mna andikwazi ukwenza oko. Hey Nkosi yami. Silibale ukujonga inceba kaThixo esingqongileyo. Umhlawumbi ukuba sinokuqala kancinci, Nkosi yami, si appreciate oku kuncinci kusinako, simbulele ngenceba yokuvuka kuqala. Nkosi. Simbulele ngenceba yezinto asinike zona ezikhangeleka ingathi zincinci. Izinto zokuthi ndiyakwazi ndawugangxeleka engxakini, ndibe nomntu endiyiphalaza kuye imbilini yam. Ndiyakwazi ukulala ndityile, nokuba ndilala ngesonka. Hey Nkosi. Ngoba umhlawumbi ndikhalazela inceba kaThixo ongandinikanga ibhotolo. Kukho nomntu onqwenela kwaye sisonkisi. Hey bawo. Umhlawumbi ndikhalaza ndisithi uThixo akandenzelanga inceba kuba ndinesihlangu esinye, ndinehembe enye. Kukho umntu Onqwenela ohamba ngenyawo ongenaso nesi sihlangu. Umhlawumbi wena ukhala ngokuhamba ngenyawo, kukho umntu obawela le nceba yakho yokuthi akwazi ukuhamba ngenyawo because Hey. akazinikwanga inyawo. Inyawo. Ayithi ke le nto lo mntu ubulela izinto ezinkulu azenzelwe nguThixo, kodwa ubulela nje inceba kaThixo. Asixabani bonani Njalo baba. xa siphefumla. Asixabani kodwa siphefumla nje kakuhle. Kutheni singayibuleli inceba yokuphefumla so that sizoku-understanda kakuhle ukubana ukuphila oku kuthetha ukuthini? Umhlawumbi izinto ezincinci esinazo singaziqondi ukuthi zilixabiso kangakanani na, siziqonda sezimkile kuthi. Kukho obhuti bethu, kukho osisi bethu esingaba appreciate-iyo kuba sisithi abazinto okanye sibajongela phantsi. Bantwana abahle bedinga bakususwa kuthi okanye bakususwa kweli phakade, ibe ngona sifuna ukwenza izinto, sikona khona izinto sifuna ukubakhalela bantwana, ibe ngona silibonayo ixabiso labo. Kodwa namhlanje sixelela ukuthi inceba kaThixo ingunaphakade. Awuzukwazi ke ukuyibona inceba kaThixo ukuba ingunaphakade ungaqalanga wa-appreciate le nceba incinci kwenzele yona. Bantwana abahle bedinga, nokuba uyijonga ngangathi wena le nto unayo incinci kangakanani, kukho umntu othi ukuba ndinokufumana nje alasuntswana alifumeneyo ndingalisebenzisa okanye ndingalibamba ngezandla ezishushu. Akayazi ubonani le nto ayikhalelayo. Bantwana abahle bedinga athi akayonto ukubana kum ingayinzuzo. Bantwana abahle bedinga, kodwa namhlanje sifundisa ukuthi inceba kaThixo ingunaphakade, kodwa bantwana abahle bedinga masibulele ke ngayo. Bantwana abahle bedinga, umhlawumbi izinto ba wena bantwana abahle bedinga emani, umhlawumbi inceba kaThixo kuwe bantwana abahle bedinga iqale yakususa bantwana abahle kwizinto bantwana abahle ubuzijonga, bantwana abahle bedinga uzigwagwise ngazo. Bantwana abahle, umhlawumbi bantwana abahle inceba kaThixo izoqale ikulilise kuqala. Bantwana abahle bedinga uqale ulile. Bantwana abahle, umhlawumbi inceba kaThixo iqale unomsebenzi wambulela uThixo. Bantwana abahle bedinga ukwazi ukuzenza zonke izinto ofuna ukuzenza, wasuke uThixo wawuthatha umsebenzi ngoku usezilalini. Bantwana abahle bedinga ingangathi bantwana abahle bedinga emani, ingangathi izinto azihambeli kakuhle bantwana abahle, kodwa ndifuna ukuthi kawukhe ujonge ecaleni kwakho bantwana abahle bedinga, umhlawumbi ubungakwazi ukuhlala nefemeli yakho bantwana abahle, umhlawumbi ubungakwazi ukuthanda izihlobo zakho, umhlawumbi ubungakwazi ukwenza izinto ezinexabiso kuwe. Bantwana abahle bedinga kawukhe ubulele uThixo ngezi zinto ezisondeleyo kuwe bantwana abahle bedinga, ngoba uThixo uyakwazi ukususa izinto esicinga ubana yinceba kuthi, kanti usilungiselela inceba engaphezulu kule yabantwana abahle bedinga. Umhlawumbi ukususile kwezinto wena ocinga ubana yinceba kaThixo, kuba efuna uqale u-appreciate ezi zinto unazo bantwana abahle bedinga, ngoba bantwana abahle bedinga akakwazi ukunika igolide uThixo ungaqalanga wa-appreciate ilitye kuqala, ungaqalanga wa-appreciate. Appreciate indalo bantwana bahle bedinga, ungaqalanga wakhathalela indalo. Kufuneka siqale sikhathalele izinto ezincinci so that xa ifikile inceba kaThixo bantwana bahle bedinga sizokwazi ukuyibona kakuhle, sizokwazi bantwana bahle bedinga nokuthi siyikhathalele, kwaye bantwana bahle bedinga siyibone ukuthi lena yinceba kaThixo bantwana bahle bedinga, ngoba ngamanye amathuba ziyakwazi ukufika izinto eziqheleqhele kuba bantwana bahle bedinga sicinga ubana yinceba kaThixo bantwana bahle bedinga, kuba singayazi kakuhle inceba kaThixo okanye singaqalanga sa-appreciate le nceba asinike yona uThixo bantwana bahle bedinga, singene kuye kuba sisithi thini nantsi inceba kaThixo eyizisa ngesisa kuthi bantwana bahle bedinga. Kodwa bantwana bahle bedinga isuke loo nto ibe yincindi yekhala ebomini bethu, ngoba asiyazi kakuhle inceba kaThixo, ngoba asiqalanga sabulela izinto ezincinci uThixo senzile yona. Awu, masibulele ke inceba kaThixo. Khangela, khangela uYobi, uqale kwasuswa yonke into kuye, ebecinga ubana yinceba kaThixo. Njalo baba. Wathi uYobi, ndaza ndize kweli phakade, waye yawuguduka ndize, kuba eyazi ukuthi inceba kaThixo ikhona nasekubuzeni bakhe bantwana bahle bedinga. Kodwa emveni bana bantwana bahle bedinga eyibonile inceba kaThixo, wasuka uThixo wamthijize ngezinto ezinkulu. Mhlawumbi nathi kufuneka siqale sibeze bantwana bahle bedinga, kwenzela ukuthi sizoyibona kakuhle inceba kaThixo kwaye sizoyi-appreciate ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Yeah. Hayi ke bawo, masibulele ukusibekela ilizwi. Ndizame ke nam bawo ukungqina. Ndinefiva ke, ndiyazi ndimane ndichwechwele ndiphinde ndiyeke. Ndimane ndiyicenga ke nangoku. Yokuba ndixolele nje okwelithutyana. Ingunaphakade inceba yakhe. Bawo, inga xa kusithiwa ingunaphakade inceba yakhe, ingakuthiwa okanye ingakukwathiwa ifanela nabangayifanelanga. Awu, Nkosi. Njengoba bendikumamele ke uzama ukucacisa, uye wasondela kakhulu ekubeni side safika kwisiqendu seshumi, siyicawa yabantu abangacawiyo ngenxa yenceba yakhe. Inceba yakhe. Ithi xa ndihlala ke bawo ndiyijonga, ufikelele nento ethi besingafanelekanga. Awu. Uba bekuthiwa masizeye, esizawubona into yokuba ufanelanga into yokuba sithi abenza le nto. Bakhona abantu aba well qualified into yokuba bangayenza le nto siyenzayo. Nkosi yam. Ngenxa yaloo nto thina asifanelekanga ukuba lapha. Kodwa sesingafanelekanga sinjalo, inceba kaThixo yasifikisa kwisiqendu seshumi. Oh. Yiloo nto simapha sithi enkosi kuThixo, kodwa enkosi nakumbukeli wale cawa. Bakhona abantu nathi siyabazi babukeli abanokufaneleka. Awu. Nabantu esibacingayo xa kunothiwa sifuna iplatform ekumila kunje, sithi ingaphucuka xa inokwenziwa ngubani. Awu. Kodwa sesilapha ke ngoku, nguThixo othi makwenzeke ngale ndlela. Ngenxa yaloo nto sizothi enkosi kuThixo. Ayipheleli ke kuthi. Awu. Bawo Mnguni, ayipheleli kuthi, iyagqitha iye nakwabanye abantu. Bayazazi ngakumbi mhlambi nabanye ababukeleyo, ababukeli, into yokuba zikhona izinto ngokuba besakhula. Awu, Nkosi yam. Babezazi into yokuba zichasele kubo, zixela ithamsanqa. Awu. Mhlambi ngenxa yekhaya suka kulo, yena akakwazi ukufumana into ethile nento ethile. Kodwa ngoku abantwana bakhe babalelwa phakathi kwabanye abantwana abangangathi banezinto kwizikolo abafunda kuzo, ngoba inceba kaThixo yeyabantu abangafanelekanga nabo ifikelela kubo. Namhlanje ke sizokukhumbuza loo nto. Mhlawumbi khawucinge into yokuba Ulapha nje ubekwe yintoni? Ewe, unawo amandla, mbukeli wale nkqubo, nawo amandla wokuzenza izinto. Kunjalo nje abantu ohlala kunye nabo bakuthembile, bayayazi into yoba wakufika endaweni bexakwe zizinto, bayayazi into yokuba uza kuza nesisombulula. Kodwa sicela into yokuba ujonge, uzigocagoce into yokuba kule ndawo kuyo ingaba ufike ngamandla akho kuphela na. Ukuba awufikanga ngamandla akho kuphela, zama ukuba nombulelo, bantwana bahle bakaThixo. Ukuba uyazibona into yokuba wena kukho izinto ubungakhwalifayi kuzo, kukho abantu bawumngune athi ndibonile into yokuba kufuna i-driver's license kulaa msebenzi, kodwa xa ndijonge ezinye ii-qualifications ndiyalunga, ndawufaka, bantwana bahle bakaThixo, isicelo somsebenzi. Ndabona ndibizwa kwi-interview, ndabona ndibizwa nakwi-short, ndaqala ndashortlistwa, ndabizwa kwi-interview, kwathiwa ndiyiwinile i-interview, bandicenga emsebenzini wam omtsha into yokuba mandifumane i-driver's license ngokuba bonke abantu aba bebengaphambili ubodlulile kule interview ibikhona. Bantwana bahle bakaThixo, omnye umntu uthe akuzibona into yokuba akanazo zonke ezi qualifications, waqonda into yokuba makahlale phantsi ayeke. Bantwana bahle bakaThixo, umntu onjalo umele ukuyiqonda into yokuba asingomandla akhe kuphela lawo enza loo nto, bantwana bahle bakaThixo, kodwa kunenceba kaThixo engunaphakade ehamba apha ecaleni kwakhe. Bantwana bahle bakaThixo, kukangaphi abantu bazalelwe kwifemeli zamahlwempu, bantwana bahle bakaThixo, bame abazali kwiminyaka emveni kwe-15 engaphambili, amumntwana nokunye nommakhulu wakhe omkhulisileyo kwi-graduation. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi ngamanye amaxesha abecele nezinto zokunxiba, bantwana bahle bakaThixo, kodwa uThixo abonise into yokuba noba ungasuka kwikhaya elingathathi intweni, kodwa nawe uyafaneleka into yokuba ungafumani isidanga. Kwakufika ithuba ukhuphe ikhaya lakho entluphekweni, inceba kaThixo ifanela nabantu abangafanelekanga. Kukho abantu okanye singabantu bawumnguni sinento yokukhangela isizathu okanye sine-reasoning yayo yonke into apha engqondweni. Bantwana bahle bakaThixo, sijonge into yokuba ukuze ufumane le kufuneka ube kanti ukwazile ukwenza le. Ikakhulu ithandwa ngabantu becawa, bantwana bahle bakaThixo. Ukuba uliphara okanye ukuba usisaphuli mthetho, awufanelwanga zintsikelelo zikaThixo. Ukuba wena awumameli endlini, awufanelwanga kukuphumelela ebomini, bantwana bahle bakaThixo. Ukuba umzali wakho linxila, uhleli nje ekuhlaleni uhlupha abanye abantu, wena njengomntwanakhe akukho apho uzawuya khona. Kunjalo nje baza kuvalela nabantu, bantwana bahle bakaThixo, kodwa inceba kaThixo ityudise apho kwezo reasons zabantu zokuba kakade kufuneka uqale wenze kakuhle ukuze ufumane izinto ezintle, bantwana bahle. Kanti inceba kaThixo igqitha ngapha kwengqiqo yethu, ithatha umntu imguqule ngokwayo, bantwana bahle baka. Ufika abantu bathi ngenxa yokuba bebekwazi into yokuba ubungumntu onjani ngaphambili, baqale babe defensive apha kuwe, bangafuni ukumamela into oyithethayo kuba besazi umntu wakudala. Balibala into yokuba inceba kaThixo yakufika ifike iguqule imeko, bantwana bahle bakaThixo. Inceba kaThixo yakufika ifike itshintshe isimo, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa abantu bajonge into owawuyiyo, ingqiqo ixelele into yokuba kakade besimlindele into yokuba uyatshabalala lo mntu, ibe isithi inceba kaThixo awuzundixelela into yokuba mandenzeni ngomntu wam. Ibonakala mhlambi ebazalini ngamanye amaxesha, mfokaMnguni, kubekho umntwana ongangathi uyamosha apha ekhayeni, kubekho lo wenza kakuhle. Bantwana bahle bakaThixo, mhlambi sakhe sayibona kumzekeliso usenziwa nguYesu wonyana wolahleko. Omnye wayithatha ubutyebi okanye ilifa lakhe uyisesaphila, wahamba wayolidla kwaphalaphala. Bantwana bahle bakaThixo, kwathi kwakuphela izinto, bantwana bahle bakaThixo, waqonda into yokuba ndiyakusuka ndiye kubawo, ndithi bawo ndonile phambi kwamazulu namehlo akho, ndicela ukufaniswa nomnye wabaqeshwa bakho. Wathi oyicinga lo nyana le nto, waguquka waya kuyise. Akufika uyise akalanda izilandu, into yokuba wena kakade yonke into ibe yakho uyithathile. Umzali wathatha umntwana, into yokuba belahlekile ufumanekile, ngoku masivuyisane naloo nto. Umntu ongaphakathi endlini ongakhange ashiye uyise waqonda into yokuba ngenxa yokuba ingqiqo iyakuchazela, umntu wakujikela nawe umjikele. Bantwana bahle, kutheni njengoku lo mfo ezawulibala into yokuba ibindim ebehleli naye, lo mfo ehambe nayo yonke into ibubutyebi basekhaya, waqumba. Bantwana bahle bakaThixo, wazisifu ngokuba akayiqondi le nto yenziwe ngumzali. Abazali nangoku bayabathethelela abantwana babo ngenxa yokuba inceba emzalini kwakunye nomntana ihleli nje isondele. Bantwana bahle bakaThixo, singobani ke thina ukuxelela uThixo into yokuba lo Thixo ufanelwe yinceba yakho, lo Thixo akafanelwanga yinceba yakho? Kodwa into emasiyazi namhlanje, inceba kaThixo ingunaphakade. Okwethu masime phambi koThixo sithi nangoku Thixo sizobulela inceba yakho. Asimbulele uThixo, asimbulele amaxesha onke, ngokuba lesinayo asizazi into yokuba bekumela sinayo kakade. Bakhona abantu abaphucukileyo kunathi abangayifumenanga le nto siyifumeneyo thina, kodwa uThixo wayinika thina. Mhlawumbi ukuzama ukuhlala phantsi, ngoku kwakusaqala ukubakho ifowuni, kwakukho abantu abathile abakumela baba nefowuni ngenxa yokuba uku-afforda kwabo kuphezulu kunabanye abantu. Babe bambalwa abantu ababa nefowuni ekuhlaleni, bantwana bahle bakaThixo, kodwa ngoku baye babe baninzi. Kodwa ukuba sinothatha elaa xesha silifanise neli, kukho abantu ngoku abangabalandeli okanye abangamalungu ale cawa yabantu abangacawiyo ebebenganawukwazi ukusibukela ukuba besijonga ngelaa xesha kwakufika ifowuni, ngokuba bayazazi nabo into yokuba babengakwazi ukuthengela ifowuni emakwabo, kodwa ngoku bayakwazi nozithengela idatha. Idatha yinto engangathi iphezulu, into yokuba umuntu ufumana ifowuni kuqala kufuneke akwazi futhi uafforda ukuzithengela idatha. Kodwa xa sijonga, mfokaMnguni, ngelaa xesha kwakusakhula thina sasingazoze siyibukele le cawa, bantwana bahle bakaThixo. Ukuba sasijonge elaa xesha lethu, sasiyijonga into yokuba yinto yabantu abathile, kodwa inceba kaThixo iyakwazi namhlanje iaffordise abantu ababecinga into yokuba soze ba-afforde nto, ba-afforde idatha yokuba bakwazi ukubukela thina. Ngokwazi ukujonga loo nto, sibone uThixo into yokuba usisusephi, siyakwazi ukuthi kwindawo esikuyo sesincama nje siphinde sicinge into yokuba uThixo kakade inceba yakhe iyakwazi ukufika nakule imeko, ngoYesu Kristu inkosi yethu, amen. Bawo. Ewe ke bawo. Kukho ngexesha lokuphila kukaYesu apha emhlabeni. Kukho abantu kwakusaziwa ubana inceba yakhe ayibafanelanga. Nangexesha engekafiki kwakufuneka siyithengile inceba singabantu. Kwakufuneka sityebise iipokotho zabantu abathile. Nkosi yam. Kwakufuneka sigobe iminqwazi. Sicela ababingeleli ukuba bathethe nathi. Hey. Ukuba kwakusiya ngalambingeleli umkhulu wayehleli esibingelelweni. Ewe baba. Xa uHana ebheka Thixo. Mhlawumbi ngengamfumenanga. Hey. Ngoba wayebona inxila lomntu. Kwakufuneka siqale siplize abantu. Hey. Kwakufuneka siqale senze izinto eziza kuncumisa abantu ukuze sixoleleke. Hey, Nkosi yam. Izono zethu. Kwakungafanelekanga siye esibingelelweni kuba wena unje, kuba wena unjeya. Ibe wesi ke xa ulihlwempu. Ubonakala uThixo njengoThixo wabantu abanezinto. Nkosi yam. Kodwa inceba kaThixo yathumela unyana wakhe ukuba azokufela wonke umuntu. Kukrazuke ikhuselo so that abantu bazoyibona inceba kaThixo. Uyifumana inceba kaThixo sowuwedwa, uhamba endleleni, usuke izinto zingalungi kakuhle, kodwa isuke inceba kaThixo ihambe nawe. Kukho abantu bebesithi abazukufika kweli xesha, kodwa Nkosi yam, inceba kaThixo yabalondoloza bengenanto benjalo. Kukho abantu abaphila nedepression, bantwana bahle bedinga. Nkosi yam. Abantu abaphila nezifo ezinganyangekiyo, kodwa inceba kaThixo yahamba nabo, yabathwala bengenzanga nto, okanye bengakhange bantwana bahle badleka emphefumlo okanye enyameni. Bantwana bahle, ithi lento inceba kaThixo, bantwana bahle bakaThixo, noba singazigwagwisa thina bamkela ilizwi likaThixo sithi sinobomi ngalo, bantwana bahle, ngoba thina bantu abamkele ilizwi likaThixo siyathanda usigwagwisa, bantwana bahle, ukuba andiyenzi into ethile ndinyembe umntu oyenzayo ndibe ngangathi ndibhetere. Bantwana bahle bedinga kuba inceba kaThixo ingekafiki kuye, bantwana bahle bedinga, kodwa uYesu yena, bantwana bahle bedinga, uvulile ngoku, bantwana bahle bedinga ukubana inceba kaThixo ifikelele kuwo wonke umntu, bantwana bahle bedinga ifikelele ke nakubantu abangajongelwanga ntweni, bantwana bahle badinga ifikelele nakubantu, bantwana bahle bedinga abaneqhenqe, bantwana bahle bedinga, ngoba xa uneqhenqe, bantwana bahle bedinga, bonani ulahlelwa ngaphandle kwicommunity, bantwana bahle ifikelele kubantu ababekelwa ngaphandle, bantwana bahle ezifemelini, ifikelele apho inceba kaThixo, ifikelele inceba kaThixo sowusezantsi, bantwana bahle bedinga esithokothokweni sabumnyama, bantwana bahle ikunyondule inceba kaThixo, bantwana bahle bedinga ifike Usenzulwini bantwana bahle bedinga bamanzi, bantwana bahle bedinga ikuthathe apha inceba kaThixo ikubeke endaweni ebanzi, bantwana bahle bedinga. Uthi unobubele ngam uThixo, undithatha apha andibeke apha, ngoba inceba yakhe ingunaphakade. Into sizoyithetha namhlanje bantwana bahle bedinga, linda kule ndawo bantwana bahle bedinga ukuye, bantwana bahle linda, bantwana bahle bedinga kwabumnyama ukuyo, linda kula manzi ukuyo, linda le ndawo uThixo akubeke kuyo, okanye uSathana ingangathi ukucinezele kuyo, kodwa apho kucinezelweni kukaSathana likhona isuntswana lenceba kaThixo ezokuvela, bantwana bahle. Sawusuthi ufuna ukulahla itawuli, ngoba inceba kaThixo ingunaphakade, ifumaneka bantwana bahle. Amathemba ethu selahlekile bantwana bahle bedinga, ifumaneka inceba kaThixo ngoba ingunaphakade ke inceba kaThixo ifumaneka bantwana bahle bedinga. Sawungakhathalelwanga zizihlobo, sawungakhathalelwanga mama ngabantwana bakho, sawungakhathalelwanga nasisizalo esisakho, sawungakhathalelwanga nabantu ubuleli nabo esizalweni esinye. Ifike inceba kaThixo ikwenza into, ijike isimo sakho. Bekuthiwa bantwana bahle bedinga, nawe usijonga unjalo usithi kubana ayisoze uThixo andincede mna ngoba i-background yam ilena, bantwana bahle bedinga emani, bantwana bahle bedinga ndizalelwe kule nto, bantwana bahle bedinga, kodwa inceba kaThixo ifike kunyothula. Bakhe abantu abafuna umntu ngenxa yesigulo, bantwana bahle bakaThixo, kwathiwa umntu onesisigulo umela uhlala bucala, bantwana bahle bakaThixo, ade aphile. Thina bantu siqhubeke nokuya ezinkonzweni zethu, thina bantu sihambe siqhubekeke nobomi bethu, bantwana bahle bakaThixo. Wafika uYesu kunjalo, waqonda umntu mandichukumise oku komqukumbelo wengubo yakhe, kanti inceba kaThixo ayihambi nge-rules ne-regulations zabantu, bantwana bahle bakaThixo, igqitha ngapha kwemiqathango. Uze ungasondeli emntwini oyindoda, okanye uze ungasondeli ebantwini abangekho inqambi abafana nawe, bantwana bahle bakaThixo, ngoba wena uza kubangcolisa njengokuba nawe usemdaka nje, bantwana bahle. Kodwa yafika inceba kaThixo sele kunjalo, yagqitha ngapha kobumdaka, bantwana bahle bakaThixo, okubonwa ngabantu. Kakade bazalwane, izinto ezithethwa ngabantu siyazithatha sizifake engqondweni, sisidodobalise side singafuni nokuzama okokugqibela, bantwana bahle bakaThixo. Kanti inceba kaThixo ingunaphakade, akuthiwa sekulate ngoku kube kungakabikho late, bantwana bahle bakaThixo. Kakade besike saqala sancokola ngamabhokobhoko, bantwana bahle bakaThixo, kodwa eyona nto ibalulekile, imatch ingekapheli ayikapheli. Sucinga into yokuba uzawuyeka umdlalo ibingekapheli, inceba kaThixo lingekapheli phakade, isaqhuba, bantwana bahle bakaThixo. Bakhe abantu, bantwana bahle bakaThixo, bama sicinga into yokuba uThixo lo ufanele abantu abathile, bantwana bahle. Igolide nesilivere asinayo, kodwa sinako sikunika egameni likaYesu waseNazarethe. Vuka uhambe. Kuthiwa omelezeka amaqatha ale ndoda, yabetha umtsi yangena phakathi, ngoba uThixo kakade inceba yakhe ifika abantu sele belibele, bantwana bahle bakaThixo. Mhlawumbi namhlanje sizofundisa ukuthi sele ucinga ukuncama, sukuncama ngokuba unaphakade asikafiki kuye, inceba kaThixo iseqhubeka. Noba mhlawumbi ubuwile izolo, namhlanje. Namhlanje inceba kaThixo ingakuvusa, uphinde uwe ngomso, ngomsomnye inceba kaThixo ikuvuse. Bantwana abahle bakaThixo, eyona nto ibalulekileyo bazalwane, uThixo akasincami. Kutheni thina sincama nje? Abantu baqala mfo kaMnguni bafe abuThixo engekatsho into yokuba nina nifanelwe kukuhamba. Namhlanje uThixo uzosibonisa eyam inceba ingunaphakade, oko kukuthi mna ndinguThixo andikakuncami, nokuba wena mhlawumbi amandla athezekile, umphefumlo utyumkile, uyazazi izinto ezibangela ngoku ungafuni ukuphakama, ungafuni nokuvuka emandlalweni, ngokuba umthwalo umninzi awunakufanekiswa nabanye abantu. Uthi wokujonga inceba kaThixo ifanele abantu abathile okanye iwa kubantu abathile, kanti uThixo uthi njengoba nimane ndikuvusa yinceba yam leyo. Yeyona sign endikubonisayo into yokuba nangomso ndingayizisa inceba yam kuwe. Bonani inceba kaThixo siyibona kumntu ebehamba noYesu, wamphika uYesu. Nkosi yam. Bantwana abahle bedinga, kodwa lo mntu wazana nenceba. Uthi xa encokola nabafundi bakhe athi sawuhlangana eGalili, bantwana abahle, kodwa seningamlibali uPetrose. Bantwana abahle, inceba kaThixo ifika kuPetrose, bantwana abahle bedinga, okanye ifika bantwana abahle kuPetrose semkile, bantwana abahle bedinga, sezipanishile uPetrose ngokwakhe. Mhlawumbi nawe, umhlawumbi nam, ngamanye amathuba sinexesha lokuzibetha, bantwana abahle bedinga. Izolo bendiphakamisa igama likaYesu, bantwana abahle bedinga, ndisithi bantwana abahle bedinga soze ndiyenze into ethile, kodwa ndabhaqeka ndiyenze into ethile. UPetros ebesithi ndawufaphupha khona, kodwa bantwana abahle bedinga ithi yakuvuthwa imbiza, bantwana abahle bedinga athi andimazi lonke. Umhlawumbi nawe izenzo zakho, ukuthetha kwakho, ukuhamba kwakho kumkhanyela uYesu. Namhlanje uthi xa ujonga abantu ubuhamba nabo ucinga ubana bazawuzithetha izinto okanye bazithethile izinto, abafuni nokudibana nawe ngoba bakubona njengomntu olikreqeleyo ivangeli, olitshaba levangeli. Kodwa namhlanje sizowuthi nantsi inceba kaThixo ize kuwe namhlanje, bantwana abahle bedinga, sizowuthi kuwe nomntu okanye wena umokamokana nale nto bantwana bahle ikuhluphayo iminyaka lena, uzilwela nje kulo Goliathi ujongene nayo. Nantsi inceba kaThixo izothi namhlanje sondela kuyo, bantwana bahle bedinga, ngoba le nceba yabethwa ngenxa yokuthi bantwana bethu bezinga ukuze thina singabuvu ubunzima. Ithi le nceba bantwana bahle bedinga, nyathela apho ndinyathele khona, kwenzela ungabuva ubunzima. Umhlawumbi ubuva ubunzima, bantwana bahle bedinga, ufuna ukuhamba phambi kwenceba, bantwana bahle bedinga, ufuna ukuyikhokhela inceba. Emani ukana usela abantwana bahle idiscipline okanye ikhombrali idrempa, bantwana bahle bedinga, awuthi grempa discipline ndiyakusela ngoku, uzawungena emqaleni wehle ngamathuba, uzuye kumthambo othile, bantwana bahle bedinga, ufike udodobalise ezintlungu ndizivayo, bantwana bahle bedinga, kodwa uyayisela, bantwana bahle bedinga, isithomalalisi sentlungu, bantwana bahle bedinga, izenzele umsebenzi wayo. Nale nceba ke soyixela ukuthi mayenze ntoni ngobomi bakho, bantwana bahle bedinga, izawuthi ngexesha elifanelekileyo, bantwana bahle, amakhalane ubusokolisana nawo ebekuwisa namhlanje, uphinde inceba kaThixo ikuphakamise, aphinde akuwise ngomso, bantwana bahle bedinga. Lizaba khona ixesha lokubana awe lo makhalane, ngoba inceba abantwana bahle bedinga imane isilandelela ngamanye amathuba okanye ngamathuba wonke, imane isilandelela sesingenzi kakuhle thina, bantwana bahle bedinga, sesomnyevulela uThixo thina, sesisithi akho Thixo njalo, bantwana bahle. Khangela amaSirayeli, masezinyulele uThixo, bantwana bahle, kodwa bakutyiwa zinyoka, bantwana bahle bedinga, ezinobuhlungu. Yavela inceba apho, bantwana bahle bedinga, sebezenzele uThixo wabo wegolide, bantwana bahle bedinga. Bona kodwa inceba kaThixo imane ibalandelelela bantwana bahle. Ngamanye amathuba singena bantwana ezingozini, singena bantwana bahle bedinga kwezinto ezibulala imiphefumlo yethu, ezibulala iintliziyo zethu, ezibulala iinyama zethu, ingangathi asikwazi ukuphakama. Kodwa inceba kaThixo namhlanje ivulelekile bantwana bahle bedinga, izele wena mntasekhaya, izele wena mama, izele wena tata, ukubana sondela. Inceba kaThixo iyafumaneka namhlanje ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Bawo. Hayi ke siyavala ke ngoku. Yebo tata. Sivalile ke. Ndiyathemba into yokuba abantu ke ikhona into abayivileyo namhlanje. Masithembe. Masithembe ba. Ngoku siya ke okokuqala siya kumnikelo ba. Umnikelo ba. Siphinde sibakhumbuze. Kawuqhube ba, kawuqhube. Umnikelo. Siqale sifumane ivesi yomnikelo. Ukuba ke awuka-subscribe, siyacela ke nje umnikelo wethu kukuba usubscribe, ushare le nkonzo, ucofe like. Yes. Ubuthe nguthanda. Bekuthiwe wena. Ucofe uthanda. Ucofe uthanda pha la bhontsi. Ucofe pha ukwenzele mhlawumbi nabanye abantu izawufikelela kubo xa bebona abantu balapha kule nto ku-YouTube, into yoba iyathandwa, ibonwe nangabanye abantu, inkonzo le yethu ibe nokukhula. Siyabulela kakhulu ke kubantu esele besubscribile, besenza zonke ezi zinto zomnikelo. Ume njalo ke bawo umnikelo, ume njalo umnikelo. Sithini ke ngoku? Bawo kaloku kukho laa nkonzo yakho bawo, yokubeka bawo. Ewe. Amabhokobhoko abuyile, bendiwabekile, abuya. Abuya amabhokobhoko, abekekile. Awufuna ubeka iiProteas ngoku. Mazimi iiProteas. Okanye Bafana Bafana. Eyiwo. Bawo. Hayi bawo. Qhuba bawo, masisiyeke isport. Sawuphuma sixabene apha. Masisiyeke ezemidlalo, sawuphuma sixabene. Okay. Hayi ke. Hayi ke, ndifuna ndicinga kukho abazalwane ke esasikunye nabo. Pha emadodaneni asePiri. Ndicinga ubeka bona abazalwane. uSiphelo, kwakunye noLibabalo, abazalwane bakwaMayedwa. Ayibhesi yethu ke leya. Ayibhesi yethu ke leya. Bazalwane, siyanibeka ke bazalwane, siyanibeka bazalwane. Mhlambi sizawuphinda sibonane apha ekuhambeni kwethuba. Hayi mani bawo, khona nomntu xa uthetha nje khona umntu endimcingayo bawo mani. Mani umbeke mani. Wawumbekile bawo, wamhlonipha kuqala. Wamhlonipha. Uba umdikazi. Hayi, ndiyambona, besimbekile kule cawa igqithileyo. Inoba ndiyamthanda. Uyamthanda umdikazi, besimbekile kule cawa igqithileyo. Hayi ke mani, phofu masoro ndisenza njalo ndimbeka. Okay, hayi ke. Masibulele bawo, sivale le nkonzo. Hayi ke bawo, uzawuvala inkonzo yakho le. Masicimileni sithandaze. Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, Thixo olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, Thixo osisiqalo, Thixo osisiphelo, Thixo ongenakuqondwa zingqondo zethu neengqiqo zethu kakuhle, Thixo okwazi ukuxhamisa amaxhamakazi ngonyama yesixeko sakaJuda. Thixo, siza ebusweni bakho, Thixo wethu, siphethe izinto ezimbini, Thixo wethu olungileyo. Siphethe imibulelo, siphethe nokucela, Thixo wethu olungileyo. Nkosi yam. Thixo olungileyo, sibulela kuba usilondolozile, wasithwala, wasigcina phakathi kwezingozi nezinto esijongene nazo. Ezinye, Thixo wethu olungileyo, sizibonile ngamehlo, ezinye asizibonanga, ezinye zezomoya, Thixo wethu olungileyo, kodwa wena wasiphephisa phakathi kwezo zinto ezinjalo, Thixo onamandla amakhulu. Thixo, sicela ke Thixo wethu olungileyo, umane usilondoloza, umane usigcina, umane Thixo wethu olungileyo usinqwanqwada, umane Thixo wethu usiphephisa kuzo zonke izinto esijongene nazo, ngoba uSathana naye umile, Thixo wethu olungileyo ujongile, Thixo wethu olungileyo, ukuba angaqwenga bani na, Thixo wethu. Sinika ubulumko, Thixo wethu olungileyo, Usinike, Thixo wethu, iingqondo zokucinga, Thixo wethu olungileyo, ezokwazi ukohlula okulungileyo nokungalunganga. Thixo wethu, gcina ke, Thixo wethu olungileyo, izinto eziluxabiso kuthi, Thixo onamandla onke. Gcine, Thixo wethu, izinto nabantu esibathandayo, Thixo wethu olungileyo. Hamba nathi ke, Thixo wethu olungileyo, siza kuphuma, Thixo wethu olungileyo. Hamba nathi, Thixo wethu, nabo basezindleleni, Thixo wethu olungileyo, ubagcine, ubalondoloze. Alaba ufefele Nkosi yethu, uthando, ubudlelwane bomoya oyingcwele bungaphumla phakathi kwethu sonke singabantwana bakho, ithi buyi Nkosi yethu uKristu. Amen. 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 Hayi, siyabulela bawo, siyabulela kakhulu. Masibulele kuye umuntu osibukeleyo ke. UThixo uyanithanda, uThixo anigcine, anilondoloze. Ningalibali ke ukuthandaza uThixo othandazekayo. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Enkosi.